Yeah, mama, you mama kelego. Yeah, mama, ngiyamandodwa. Yeah, mama, you mama kelego. Ukufela into encinci uba ndizawufela amandla, maze ndawusala njengakubani nadeleko. Wondifela into encinci uba ndizawufela amandla, maze ndawusala njengakubani nadeleko. Nyani dilika mhlaba, hayibo sisimanga into yokufela amandla. Nyani dilika mhlaba, isimanga ndinamama. Ake mkhwamta. Ndakugqibela nini mkhwamta? Tele. Khawungena ntangam. Hey. Into zibani ukwenzeka. Ndithi into zibani ukwenzeka. Tele. Hey. Ndithi uhlale ngantoni napha? Ehlala apha ngebhekile ntangam. Tele. Ntangam. Ndiyaqonda uba inoba ufika ntangam. Ah, ntangam ufika ndisandoyiwisa ntangam. Hayi. Ayinokwenzeka loo nto ntangam. Ndisandoyifinca ntangam. Oh, uthi sawugqibile. Fincile ntangam. Oh, Fanele ndibuya ndinxaniwe kule mpahla. Tyhini. Sasuka ngapha kula makhwenkwe empahleni. Hayi bo. Ah. Ah. Awafuni nange-holiday. Tyhini. Holiday ngoku awafuni. Bantwana esibazeleyo. Hey, ntangam. Njanje mani. Hayi asiselanga ntangam. Tyhini. Asiselanga Eh. ntangam. Ubona ndikufikela ke ntangam ngolu xesha. Ewe. Uyakhumbula kulaa veki idlulayo Ewe ntangam. lo mfana kudoseni Ewe ntangam. mhlawumbi ndibiza ngekoromani. Ndiyakhumbula ntangam. Ndilikoromani kanjani ntangam ngose ndiphalazele ebhekileyo? Hmm? Ntangam ugeza kakhulu udosini. Ha, Qaphele laa mini. Inene ndizabonisa abantu. Ndithi ntangam ndizabonisa abantu apho ndimbambe khona andazi. Ndithi andazi ntangam. Ungayi ngamandla ntangam uzawubanjwa ngamapolisa. Eyona nto indicaphukisa kakhulu nguye nalo mfazi. Ekuseni lo mfazi undiqhubela kwazwele. Undiqhubela kwazwele lo mfazi lo. Bakusenovusa abantu enkonzweni. Andizuyenza loo nto leyo. Ungavumi ntangam. Andicingi. Makaye. Kwezi nkonzo kuvuswa abantu abafileyo. Bayavuswa. Makaye. Nje ndithi mkhomke lo mfazi uthi ekuseni mandivuke ndibheke enkonzweni. Ungavumi ntangam. Kuvuswa abantu ababhubhileyo kwazinkonzo ezi. Ungavumi ntangam. Andikazuya kwayiwayo mna. Ndiyamxelela. Makahamba aye. Makaye ngokwakhe phaa kulaa nkonzo. Ngemini yenkonzo. Ndithi andifuna ubona laa nkonzo ntangam. Ndithi andifuna ubona into edibana nenkonzo phakathi. Kudala ndamxelela. Ndirayithi ngexesha ndikhonza kwaxadazela. Njalo ntangam. Ndithi ibhele lomsele mna iqhabuke lonje. Njalo ntangam. Thina ke mini yenkonzo xa phuma ebheka ngapha sihamba siyofumana ibhekile. Kunjalo ntangam. Sihamba siyofumana ibhekile. Kunjalo, ntangam. Babadosini sifumane ibhekile. Ntangam uthi iigusha zakho zaqhuba kakuhle mos. Hayi zihamba kakuhle ntangam sizala namawele ngoku. Kodwa ntangam zukuzame mani ukuzama undisa. Ndivile apha egusha indoda. Kuthiwa kulaa xhwala lifekayo ntangam. Ikhona ntangam. Zukundise ntangam. Sizawuya ntangam. Ikhona into endingayiqondiyo. Sizawuya ntangam. Ndithi ikhona into engayiqondiyo ntangam. Undive kakuhle. Noba kupha ngokuhlwa ntangam. Sizake sichwechwe sobabini siyofika ntangam. Bangabona abantu ntangam. Bangaboni. Ndithi bangabona abantu. Bangaboni. Oh! Ngokuhlwa. Ntangam Ngokuhlwa. ndiyakholwa ke nguwe. Singaze silahlane ntangam. Sizakuya ntangam soze silahlane ntangam. Usakhumbula silapha ewohlelolweni. Ndisakhumbula ntangam sikubetha kakuhle kakhulu pha. Awu ntangam ezimayini ma. Uqalele wawukuka pha or mayintoni? Andikubuka kaloku. Awu wasentweni. Ndandibulawa kulaa mtshini boy mani. Ndithi no wonder kugagagasa. Kodwa eyi yandibulala laa nto. Ah, ndike ndivishinqe sam mani. Asintangabungqika. Kodwa Iminyaka ihambile ntangam. Ihambile. Iminyaka ihambile ntangam. Ambulale elaa litye. Ndithi landibulala ntangam. Kodwa kusenani. Nodanke ndiyawufumana. Ah, ntangam. Ewe, nabazukulwana aba bam basinceda. Ah. Asalali kunuka impuku kulaa nto laa nto. Kubhetele. Andithi nentombi yam le. Uyamkhumbula? Unomadosini lo. Eh. Uphinde wakhulelwa ntangam. Wabona. Ndithi waphinde wakhulelwa uza nomnye umntana. Asinakulamba kwelaa khaya. Hayi, Ndingafuya kanje. Tyhini. Hayi, hayi, hayi ntangam. Tyhini. Yinto ke lo msebenzi. Tyhini. Ukundifuyela. Iyacaca imfuyo yam iphuma apha emntaneni wam. Hayi ntangam Nabazukulwana. hayi. Ewe. Uzawufumana pha ntangam. Iinkomo uzazifumana pha. Utsho kanje ntangam? Iinkomo uzazifumana pha ntangam. Kodwa ntangam khawuncaze kaloku. Ndawonakela lona inqawe mani. Khandincazele uba unalo phofu. Ah noko ntangam. Wakufumane ntangam. Naso ntangam. Awubambe ntangam. Undincedile ntangam. Noko uyawuthi ufumana apha. Lindiphelele ntangam. Ndithi lindiphelele. Liyaphela nakubani na ntangam. Ntangam andiyazi noba le peyi bazawupeya kweyiphi iveki na. Ndiphelelwe kwanto pha. Ndiyakuxelela kho nto ilungayo kwelaa khaya. Ewe ntangam. Akusalungi nto. Niphilile kodwa tatomane. Philile. Akho nto mani. Kohlela siginya nje. Eh nalamalanga ayatshisa. Kube njani kuni? Hey hayi ndiphilile mna ndigcinwe nguYesu kodwa tatomane nalo mhlobo wakho njena niyibona iyimpilo ebhetele le impilo eniyiphilayo. Yazi indlela endimthanda ngam yena kodwa ndibona ingathi umtshato wam ngenye imini uyawuze ube mbi kakhulu uphalale. Umyeni wam ndiyamthanda kakhulu tatumaya. Ingaba nibonisana into eyiyona? Kutheni tatumaya ningayifuni inkonzo? Yazi andiva kamnandi nasenkonzweni xa ndibona abantwana beshumayela izwi lenkosi nina ndibe ndinazi uba nihlela apha elokishini. Into eniyenzayo nitshaya ebhoksali niyasela ayindiphathi kakuhle le nto. Asinawukwakha thina ukuya ecaweni. Kwezi nkonzo ndawoyo mosezi abantu abafileyo. Akunjalo na ntangam? Itsho uphi tata? Asinawukwazi ulunga. Itsho uphi? Sirayithi kule bhedi esiyiselayo. Hayi, udutyulwa namhlanje uyavuswa ngumfundisi. Hayi asinawulunga ntangam tu. Kwakungenje kudala. Hayi kwakungenje. Thetha naye. Hayi kwakungenje. Soze uphinde Soze. uvula mntana umlomo. Thetha naye na. Soze ndiye enkonzweni. Hayi. Niyabonani ke mna ke ndiyathetha ngandiyanathandazela nasenkonzweni. Ndiyamcela uThixo kakhulu ngani cause le mpilo niyiphila apha nowabini uba niyasibona isimo senu sikufana. Wena tatumaya awunankosikazi, unkosikazi wakho wavela inyanga ephelileyo. Utata udosini lo umyeni wam ndiva kabuhlungu cause abafazi bakhe ababini endifike emveni kwabo ngaba abemkayo kwangathi ngaba barongo, kodwa ngoku ndiyasibona isimo into yoba yayingumyeni wam loo rongo. Nditsho nje ndithetha la magama andiphethe kabuhlungu, kade le nto ndiyivalele kabuhlungu ngapha kum ngaphakathi. Kodwa ke myeni wam ndingacela undiboleke isithixo ndibe ndiye ndicela ususeko iyicinga le nto tata, ayintlanga le nto niyimbala apha elokishini. And mna kuthiwa ndihamba ndiye enkonzweni kanti izwi lenkosi lithi enkonzweni ngehambo yomfazi entle nomyeni wakho uyawuzuzeka. Andithandi abanye abafazi bandibukela ndihlala ndinyuka ndiphethe ibhayibhile ndiye enkonzweni, kodwa umyeni wam yena undenzela la mahlazo kule lokishi. Ndiboleke isithixo. Soze andinawulunga mna, soze ndiye enkonzweni. Enkonzweni Itsho uphi into enjenayo ndimgxothile endiqhubele enkonzweni. Ndithi busiya ke nkosikazi. Zabe ndikulandela ke mna. Ndisahlala ntangam mna. Nako siphinde sifumane enye ibhekile ntangam. Ewe ntangam masifumane enye ibhekile mani. Uyayazi mos icawe yenzela abafazi. Asokolisa abafazi. Nje. Sale bhekile ntangam mani. Sikwazi masisele thina. Ngabula makhwela. Hayi! Hayi! Oh! Asokolisa. Okhapsela uhlabe nyuka kule ndawo. Nje. Bazawubuya wena ntangam. Ewe ntangam. Bendisatsho ntangam. Angaxelele ndafuneka. Kuyafuneka ntangam. Ndiyafuna noba ndike ndimlungise le mfazi. Ndiyafuna uba isarha umlungu isarha ntangam. Ntangam xa kuqala ungcwalaza siza kwe sihambe siye kwelaa xolo. Ndiyafuneka. Sizabona ngabantu. Ndisake ndasazi. Kule vempe leyo. Ndifike thwala impumlo. Ndithi ndifike thwala impumlo. Oh ntangam. Ayibeka apha entloko. Eh ntangam. Kunzima. Kanjani abafazi? Uzandibona kakuhle. Ndithi uyawuzandibone kakuhle. Kanjani? Ndawuze ndiyabekeze apha esitratweni. Ndaze kukhala abantu. Ndithi ntangam, ndawuze ndiyabekeze. Bayenzi ntangam loo nto. Andifuni ukuyelwa mna. Bayenzi. Andifuni ukugezelwa mna. Bayenzi loo nto. Ndiyafuna ukuya kulandela wakhe. Ntangam, akumele kushiye. Awuhambe. Akumele kushiye ntangam. Awuhambe ntangam. Ufike sozamela bhekile. Ngena xhego lam le. Oh! Angena kule nto lo mzi. Yho, nomoya ubhudla apha phandle apha. Yho, Umoya nyhani. Yile nto ke mna ke myeni wam. Andiyithandi kwale nto kukubethwa yimimoya. Yabona ngoku ngewungeva umfihleli nomfazi wakho ngoku. Yho, ndithe lidolo lam phinde avakala kusasa. Ndabona libhudlwa ngulo moya. Eyi hayi, kodwa nawe tata uzicingeli eli dolo eli bendilithoba yizolo oku. Ndakuyala into yokubana uzukundincede njengoba ndizayo enkonzweni nje edosini. Eyi, awuyiqondi indlela endikuthanda ngayo myeni wam, and ngoku andisarhalela uba uphinde ube yintlekisa kule nto alelali. Abantu njengoba ndihlala ndinyuka nje kule ndlela ndixelelwa izinto ngezinto, and waba nalakho into yokudibana nomfazi onjengam okhonzayo. Ngoba tata xa sendikuxelela inyani mna abantu abathethi kakuhle ngawe. So ke ndikunyamezele kuba mna ndingumntu kaThixo. Uba bendingomntu kaThixo ngekuthetha uba ngoku uzawuphinda uzeke nowesithathu umfazi. Bendicela ke mna nje ukundinike nje le chance yobana ukundimamele. Abantu bayathetha ngawe. Kwangeli dolo lakho bathetha izinto ngezinto yobana ubhaqwa apha emizini yabantu, kodwa ndithobana neli dolo. Ndikuxelele izolo xa ndilithoba tata ndikule ndawo, yathi uzukuncede tata njengoba ndikuthobile nje ndakurabha, ugcine kakuhle eli dolo ungalinge uye kwandawo. Kodwa ndikuxeba wena dosini myeni wam ugqithe ngapha waye kwakule tshomi yakho ehlala le kulahlekisa utata, asoze ube nabomi usahamba nalaa ndoda. Laa ndoda leya yile indoda eyolandwa ifemeli ilahle umfazi ihlala naye etinarheni. Kodwa tata ufuna mandithini? Hayi nkosikazi, ndiyakuva, ndiyakuva, soze ndiphinde undibone pha. Nakwaba ke tata kunjalo. Ndiyawafunga mawethu, soze uphinde undibone ndiphinde laa mfo. Nam ndiyamqonda ngoku unako undilahlekisa kweli khaya, ndithi unako undilahlekisa, bengathi ndingamqapheli. Akwaba ke tata kunjalo tata, nandicela ulungise ukuhlala. Ayintlanga le nto yenu, ayintlanga. Nabuye eGoli apha kodwa akubonakali kwanto. Thina bafazi beli sizintlekisa nje kule nto alelo. Iwesi mna, iwesi mna ohlenyuka ephethe iBhayibhile. Ndifunwa nazintanga zakho, ndiyinto eqhuthwa ngamadoda aphezulu. Uba indodam iyile nto eyiyo, ngendlela oziphethe ngayo indibizela amanzi, nditsalela amanzi ngomsele tata. Ndicela ukukhule tata, kudlala inafu ngoku. Made la magama, kungcono upheze. Ntangam, ntanga zentanga, tyhini ntangam madoda. Hayi ntangam. Tyhini ntangam. Akho nto. Yangathi utyibhela lo msele nje ntanga. Hey, ntangam. Oh, igqabi kalontshi. Ah, wentangam. Tyhini, ndigqibele ngeli xesha uthi uyothenga laa mqombothi. Ah, lo bhekuleleyo uchithwe ngabantwana endleleni. Ah, Uchithwe ngabantwana endleleni, bahambe bedlala. Bafika sebebuya nayo i-empty. Hayi ke ntanga. Ubona nje satho zami lapha endlini. Sahleli nomama ekhaya. Bengingafuni ke la mazwi bowathethile afike kwintangana. Ungancokola ke nawe mama walapha endlini. Hayi ke tatu Mike, namhlanje bekukhona udaba nje olubalulekileyo lwefemeli befaba siyalungisa ke namhlanje nomyeni lo wam. Khona into eserious nje engakudingi ke tutu ke namhlanje eceni kwakhe. So ke bendiceba nje ukusiphithanisa nje ke omyeni nomfazi wakhe. Hayi ntangam. Namhlanje eli jolo liqale apho laqale khona. Ntangam. Kunento ngathi siyahamba mani, iyaphefumlela. Nangoku inkosikazi uthi uzandithoba apha leyithi. Angathetha naye. Ingabi ngathi ntangam ndithetha into endingazaziyo. Ntangam. Hayi mna tata uMaya, mna shem njengoba bendihlukene nani phaa izolo, nyhani kutata lo unalo eli dolo and into iyamkhathaza. Bendingayilindela nto uba mna ndizawufika enawe ehleli phaa, bendicinga uba mna ndizawufika elapha endlini. So ke ngoku wahamba waya kuloo nto yenu yala mabhunga wenu okungabi namkhondo kule nto yalolokisi. And then ke mna namhlanje ke ngoku njengoba ufika nje ufika sisila sisithetha iinto zefemeli. So ke bendizawucela nje okwanamhlanje ke noba yintoni enidibanisayo eniserious ngayo kule nto yalelokisi, njengoba ningoonondaba kule lokisi. So ke mna bendicela into yokubana ukusinike nje chance just namhlanje ke ndithethe nomyeni wam sigqibe ezi femeli ke ngoku. Akulolungu laa femeli mos, into eyiyo yitshomi yakhe qha. Singakucela ke tata ukuyiqabele kancinci, uzawuphinda umbone. Faza ukuthi bekukhona apho bendifuna siye khona nontangam nje, sizawukhawuleza sibuye, asizukuhlala thuba lide ma. Hayi kunjalo nkosikazi, ndizamkhupha nje, sawuthi tsigxada kulo mfana, ubuya kwam zawukhawuleza. Nam ndiyacingela idolo lam. Hayi ntangam, kuyavakaleka. Ndifuna ujonga nempahla uba ngabe iphelele napha. Amadoda. Bekokolusa abantwana namhlanje. Amadoda afoyayo madoda. Oh! Mna ndazimosha ntangam ngento yoba ndibe nebhanki esehlathini. Satyiwa kudyakalasha zonke into zam. Tata, kwenziwa njalo, kwenziwa ndawo. Kanti wena tata uyindoda enjani? Yho! Ihleli njani? Iyafika nje so. Ndiphila leli hlobo kule nto le. Ndoda. Hayi. Hayi tata, kuhlale phantsi, uzayilandela le tshomi yakho. Ndigqiba kuthetha into ebonisa into yokubana mozi la mazwi wam ndiwathethile wonke awele phantsi. Xa ndithetha nawe ngoku ayikaphumi nangom, akeke gcina umgubazi. Sowuphakama nyusu nawe tata. Hayi tata, ngeke. Ndiyakuva, nkosikazi. Kodwa ayikho le Ndithi ndihleli ke ngoku, ndithi ndihleli. Hlala tata, hamba, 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 hamba manje. Awuyeke ntangam, uyakulandela. Kodwa uyakulandela ntangam. Intangam zayikhupha nje, nkosikazi, ndiwela nje umnyango umgubasi, ndijike. Ndaqala egqumgubasi tata, indoda iphume nenye indoda ihleli nomfazi, yeqhe nenye indoda umgubasi, ishiye umfazi ehlala apha evele enkonzweni njengam. Ubheka enkonzweni nawe, nkosikazi, undive kakuhle. Uma efika apha ebendicebisa, nawe uyacetyiswa enkonzweni. Ngoku ndithini ke ngoku? Ndihlale nawe? Ndithi tata uzamlandela, kodwa indoda le mayikizeqile ngomgubasi, ngalo mgubasi ibingene ngayo mayiphinde iwutsibe ihambe yodwa. Namhlanje ngeke ndinyamezeli le nto yenu mna, angeke. Solo ndisixesa nasenkonzweni, ngazuthandaza ngenxa yenu, ngeke tata. Khawugqumgubasi ngale ndlela ubungene ngayo, uza kulandela le tshomakho. Ntangam, uyawusulandela esibewu. Hayi, zawulandela. Uyawusulandela esibewu. Hayi, zawulandela ntangam. Awufuna khona phaa endlini esibewu. Oh, wabeka ntangam. Ah, sawubonana ntangam. Kodwa ungakumane ufeyila mani. Sawubonana ntangam. Phuma nam kodwa lomsele. Ewe ntangam. Oh. Hayi nkosikazi, noko ndiwavile amazwi wakho. Qha bendibalekana nala magama awathethayo, ngoba uzawuhambe ungulo mntu umlophozi kule ndawo, nguye lo wandimoshayo. Uyakhumbula nkosikazi, ndaze ndiyekile mos urhabule nguye umnumzana le mikhuba. Khawutsho nawe nkosikazi wam uba ngaba ndirongo phi kulaa ngoku? Tata, awukho rongo ngoku, ngoba ngoku ndiyakukhulula ngesihle, kodwa tata ndicela into endithele kuwe mayikihlale engqondweni. Umdala tata ngoku, ke ngoku ungahamba, nam ndiyaziqonda ndibe rongo into yokubana ndithethe ngorhabaxa uhamba netshomi yakho, ndibe rongo, ndicela uxolo dosini myeni wam. Kodwa ke ndenziwa yimeko nobuhlungu phantsi kwemeko endiyibona uyiphila, andiyithandi. Njengoba ndingumfazi wakho nje mna andithandi uba ube caba uba uzindaba apha emizini. Kaloku tata ndabakhona for uba ndikwakhe, uya-understanda ke dosini? Uyayazi myenam futhi uba ndiyakuthanda, ndiyakuthanda dosini. Ndifuna noko njengoba wadibana nam nje ube nomahluko abafazi uhlukene nabo, kucaca uba udibene nomfazi okhonza, ayi abafazi bohamba nabo etshwaleni. Ungahamba ke myeni wam, kodwa ke ndicela amazwi wam angaweli phantsi dosini, ikihlale kuwe le nto le. Andiyithandi le nto. Njengoba ngoku ndifikile apha ebomini bakhe mna ndingumfazi okhonzako ne, makucaca umohluko into yokubana ngoku awusenawo abafazi bebekulahlekisa begijima nawe apha esithubeni, ihamba ngo-12 nangobusuku. Noko ndicela kuke kube khona utshintsho, izobonakala ihambo yam, ndihlonipheke nasekuhlaleni. Ungahamba ke dosini wam, ukhawuleze ubuye ke xhego ne. Oh, ndiyabulela Zabe nkosikazi. nam ndipheka ubhotyisi apha endlini, uzabuya ke sendiphekile, sitye silale. Ndibulela kakhulu nkosikazi, la mazwi ingase angasuka apha kum, kodwa usathana kule ndlu yamqaphela, yintanga le yam. Hayi tata, sawuncokola mabuya. Phakama ke dosini, phakama xhego lam, uhambe kakuhle, ubuye ngoku ke myeni wam. Hayi, andizuhlala, andizuhlala, ndithi andizuhlala nkosikazi. Uthi uhlala apha le nto? Hayi, hlala apha ntangam, izawusiva wena. Awunokuphela mizuzu 5 ingakayijikela. No. Izawufika. Ixole livelaphi le? Ntangam, ekupheleni. Suka ngapha. Amacala ngezantsi. Kwamhlawumbi liyancinga. Ngedeva ngayo. Elona landincedayo, zathi iigusha zam zatsho zanda. Oh, baby. Hey, inoba nam zakuncedakala le nto ndiyizeleyo. Ewe ntangam. Ngoba mani, ndifuna into ndingayiqondiyo kulaa nto laa. Ewe ntangam. Andiyazi uba uzawunceda ngayo na. Hayi, akho mhlobo angenawo wayena. Abaphansi bayakwazi, bayakwazi abaphansi. Andinokubuza, uyabona. Ningayixeli ingxaki yenu. Ndizazivelela kula mathambo ndizowaphosa. Yeah. Ikhona intombi ezayo, ikhona intombi. Lukhona uthando oluzayo. Makhulu, makuthetha ubumnyama kuvele ukukhanya. Iyavela ke ngoku ingxaki yakho. Ndibona ukufa, ikhona ibhokisi emnyama endiyibonayo. Khona into oyicingayo edibene nokufa phakathi. Khona into oyicingayo, ikhona into, khona ibhokisi emnyama endiyibonayo. Khona umntu omnqwenelela uba angafa. Hayi njalo, xolo elikhulu elaziwayo kusho indoda, kunomntu ondifuna umbethisa phezulu. Lo mfo unemfuyo eninzi. Ngoku mna andikabetha neegusha ezi, ndisenje nentangam yiyo endikhombisileyo apha. Emaweni siyohlangana emhlangeni, mkhulu wami uselekhona oyishowa le nkomo inyama. Sho njalo kuphela mfo kaGwethu black and white, madoda. Ake zonke mani, angizwa lapha ngaphansi kombhede. Hayi, ningishisele impepho bafana, ngizonitshela konke okwenzele emhlabeni nasezulwini. Wele zobabi nanini nanini na nanini. Uyabona khona khona maya. Hayi nene yo. Wenzani apha? Kube njani mkhwemde? Uyabona nakuthi maya mani. Ewe mani. Akusekuhle maya. Lezi zifuba nje mina imiqolo maya. Izinqa zivumi. Masike sichophe mani. Yacaca ingwevu indala. Indala nyhani. Kunzima kulo mhlaba maya. Xa besithi nam mandikhe ndibe nemfuyo yam mani. Ewe mani. Maya. Mandikhe ndiyibize ngoku. Kunjalo, xa ulibone lakuxoxa udosile. Lo dosile ebethusa abheke nantsi ke enkonzweni. Elaa xhego lasokolisa, andaba lixhego elitheni lolifuya nehagu. Engathi ngumfazi, andaba kutheni soloko efuya nehagu. Ihagu zinto zabafazi eziyamaya. Yini into angam kungenzeka ndike ndiyoyikhangela mani, kungenzeka iyohlanganisa impahla, iyoqokelela impahla. Abantwana aba sibazeleyo abafuni tu unantsika. Mpahlani leyo maya? Ihagu iqale yayimpahla. Iihagu ziibhokhwe kwanto neenkomo nazo apho. Xa zisentabeni namakhwenkwe inkomo zapho. Ndizele nje abantwana abangekhoyo. Ngathi nawe uyabhuda, uyafana nje nelaa dosini wakho. Hawu, udosini ntangam, ndibhuda njani? Uyabhuda maya mani, awunondixelela ngeehagu uthi zinantsika, yimpahla leyo, yompahla. Yimpahla yam leyo. Uzawubona neebhokhwe zam zizawufika apha esibayeni kungekudala. Yinto efana nje neenkukhu ezo. Nantsi enye ibhokhwe, uba bekho la makhwenkwe bekufanele inqumla ngoku. Hayi, bawunditshayisi, bawunditshayisi, ungathi undenzele isitresi. Into bendiyifuna yinqawe le sikakhulu. Hayi, ndingakutshayisi mina. Maya, utheni ungathi nantsi icimile nje le nqawe? Lixhego elinjani na? Kaloku bendithetha. Ndizele ndizinja. Hey, izinto zabantwana bangoku kaloku. Funa ndihambe ndiyoqokelela impahla yam ngoku. Mna mntu ebeyithengile. Hey! Ayikobhalana lo! Mehlo madala mehlo! Mehlo madala! Hayi! Mama mama mama! Maya! Usaphila! Hayi bhe! Mandingene nakuwe! Kuhle bhe! Kuhle bhe mani! Siboniswa nganto nje. Into zomhlaba. Alo mlenze wamana hayi. Oluphatha kakubi. Umalana ilanga xa lihle. Tyhini! Hey! Ahlela amadoda. Ahlela amadoda. Ah, hayi. Inoba ahleli ngantoni. Ndinathemba. Ndinathemba ahlele kakuhle. Tyhini! Andinayo nebhekile. Tyhini! Kunzima. Hayi. Ngoba nqolitha. Awe. Akho nto entle tu. Akhona amaxesha njalo. Isuka apha kumatoku ngapha. Hayi namhlanje usilinde utsele. Andiyazi uba utywala obunjani obuya. Hayi uyawupeta ngabo. Ndithi uyawupeta ngabo namhlanje. Hayi ndutsela. Ngumqokolo. Ngumqokolo. Uyawusegadini. Funa kopeta amazambane ngawo. Unkcenkceshela izityalo. Akho mntu unoyisela laa nto. Heyi. Awuyisela ngokwakhe. Hayi. Ngaphi noyisela ngokwakhe lo. Madoda nibona uba ndikhawuleza ndifika nje ngoku. Kunento endileqayo. Kunento endileqayo. Benditshilo phosa umntangam uzawubheka enkonzweni. Ndiyokukholisa lo mfazi. Ngoba andiyi ngentliziyo yam ndikholisa yena. Ngoba unento endiqhubela enkonzweni. Ndithe sendiza kuya ndamxela kuthiwa kaloku ubhujiwe ngapha. Ubhujiwe andazi noba besenivile na. Hayi. Asikava. Nanku mani umfana nanku uthi utyeke setreyinini. Yho! Uthi utyeke setreyinini. Yile ntwana kuthiwa ihamba ikhuthuza abantu ngobusuku. Hayi kodwa mayihambe. Hayi mayiye. Hayi nje. Ayivele kunje bayo. Kunje bayo. Ewe. Uyahlupha le kwekwe. Mntangam ndithi be ufika ndisandothi mandingene ukuqokelela impahla yam. Ah. Ndiselanga mosapho. Oh. Amakhongo kwabekhapha apho andiyazi uba funeka ndithini. Kanene ntangam uyangenisa. Afuna ukoluka ngoJuni. Akhona enye enzayo kolusa. Ah. Hayi akubona. Iyawudibana nonini. Ye ntangam. Hayi akhona onzayisebenza mna ntangam. Hey. Vele. Eyona nto bendiyihambela phela kudala ndikurhalela ndidibane nawe phela. Ndim lo. Kunento endingayithandiyo phela. Uyazi suka kude. Sasisonke nasezimayini eWestern Area. Naye lo. Awutophinda mntwana. Uhambe ethetha ngam kakubi. Ndithi uhambe ethetha ngam kakubi. Ngoba ndingafuyanga. Umaye lo. Ndithi andisenzanga mfondini. Ndithi andisenzanga. Ndifika inkosikazi yakhala pha. Yho. Endlini. Thina apha kum. Iindawo zendifuye nini? Ndibuza uba imali zangikwazi igcina ngena ndenze ntoni? Endingayifuniyo kungenxa yolonyolonyo. Ndithi ululonyolonyo kum. Hayi bo. Ndithi ululonyolonyo. Utsho ntangam ngoku. Uthe ngoba usithi mfazi ndifuye ikati? Hamba ntangam bheke kunkosikazi. Ndithi kutheni usithi ndifuye ikati? Abagqwetha bam. Ntangam Hey! abagqwetha bam. Yeyi! Abagqwetha bobabini. Uba ndingena kubamba. Uhamba usithi ndifuye ikati? Ufuye ntoni ntangam? Ufuya phi nawe? Ufuye ntoni ntangam? Noba ndifuya ntoni? Yeka, Noba ndifuya ntoni? Ntangam Ezo zibile. Ezo zibile. Ezo angafuni unatsi kufuya. Jonga ezo zibile. Ntangam ndithi masambe. Ndithi ezo uyabona ndiyifuni le nto le. Ntangam, hayi ndiyakubamba ngemzali. Uyawusinda bangatyanga philisi. Uyawusinda ndabamba nyane. Sawudibana ebhekeni kwamatongo kusasa. Uye kwamatongo lowo. Ebhekeni kusasa. Hey, ndakubetha ndakubamba. Ndakubamba. Ndakubetha ngale bhekile. Ungasubetha. Ndakubetha mayi. Uyabona uba ndingakudibana nawe. Ndakubetha mayi. Ndakubetha mayi. Hayi. Suqinela kum wena. Hayi betha mayi. Uyawusinda abangatyanga pilisi namhlanje. Hayi. Zawuvukela Uhlale sini. Zawuvukela Ubani? Ubani? Zawuvukela phambi Vuka usuvuke. Ndithi usuvuke. Uzawubona ndaba. Ndithi usuvuke. Lo rhanga yilo. Sawuhlangana phaa. Sawuhlangana phaa. Sawuhlanganisana phaa. Into endala ehlabayo undifuna ikati ngapha ufuna nawe ndakuthetha ndakuthetha ndakuthetha. Ndakuthetha mani, ndakuthetha mani, ayibhala njani, ndakuthetha. Anza khululeka mntana. Ndame mzini wam. Ndame mzini wam. Ndame mzini wam. Yeka lento madoda. Hambe mzini wam. Dosini. Hambe mzini wam. Dosini hamba hayi. Hambe mzini wam. Yeka lento. Dosini hamba. Hambe mzini wam. Hamba ndoda. Hamba mzini wam. Uyamvumayo uthini Dosini? Ndihambe mzini wam. Akho nto ndaphinda ndithethe nawe mna Dosini. Dosini, ndihambe mzini wam. Dosini. Dosini, Dosini. ndakugalisa gweba ngoku. Ndakuphinda. Yima ndoda. Ndakuphinda Dosini. Yima mayi. Dosini, ndakuphinda. Dosini. Shaya ifoni. Shaya ifoni. Uba kusho wena mntanam, hayi mandiyichithe into leyo, kodwa ndizumxelela apha ndimbambe khona. Ndizumxelela apha ndimbambe khona. Hamba Dosini. Hayi. Ndikuba isisho manje. Ungakhathazeki ndawuthetha nale ndoda. Uba ufike phela sobabini. Hayi vele kuba ndisifa wena akho ngxaki, uzawuhamba phela. Hambe. Uzawuhamba phela, kodwa phele andiyithandi le nto yenziwe. Ukhona apho uzayibamba khona. Hayi, ungaphindi. Ndithi khona apho zakubamba khona wena. Ungaphindi, ungaphindi Dosini. Ndiyayincama. Ndithi njani, ndithi khona apho zakubamba khona. Ndiyayincama le nto. Ndiyayincama. Sawuhlangana amatoko. Thula manje. Ndisawuhlangana amatoko. Thula, thula, thula Dosini. Thi ugezelwe le ndobololo le. Asamba, asamba. Ndinaze ndikubambe ndobololo ndi. Asamba, asamba. Yeke, yeke manje. Le nto atya imali lamankazana ngapha. Asamba, asamba. Wawubhangisha amatyeni. Ndiwabhangisha amatyeni. Ndatya imali lamankazana ngapha. Yeka wena. Vele. Nqanda lo mntu. Ndimnqandile umanje. Nqanda lo mntu. Dosini ndimnqandile. Le ndobololo atya imali lamankazana ngapha uselweni. Ndimnqandeka Dosini. Ndinakubamba wena. Ndimnqandeka Dosini. Ndinakubamba wena. Hayibo, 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 emazulwini Ndinakubamba wena. Uqhubeka ntoni khamba khamba vele. Edosini, uyayibona kodwa le nto yenzayo. Yile nto. Kudala ndiyithetha le nto. Kudala ndiyithetha kodwa njengoba ulikhekho nje. Elingenamkhondo kule nto kule nto lelali. Ndiyaxolisa. Uyabona ngokuba unjani xa unje? Ndiyaxolisa, nkosikazi. Ulokhukazi, ulokhukazi. Ndiyaxolisa, nkosikazi. Ungenqanda kuthatha kanzima nje. Yile nja. Uyasibona unjani? Nkosikazi. Awujonge, awujonge, Nkosikazi. awujonge, awujonge. Awusuka bantwana, awusuka. Sigoduke, sigoduke, sigoduke. Ndinqanda le nja. Jikwa yile nto yakho, iyajika le nto yakho kabanalo. Ndinqanda le nja. Hayi. Ndiyakuphinda. Igugile le nto. Ndingakuphinda. Bethunana kwakho. Ayifuni Ndingakuphinda. kuba abantwaneni. Yes. Isintaka esithene esi. Masambe, masambe, masike sihambe siye endlini. Awu, ayi uyandenza kunjalo nje kule nto lelali. Ndiyimphali ezinkonzweni, ndiyimphali naselalini ngenxa uthwala ikhekhe lathini bethunaneni lathini. Wathini idosini khawundixelele. Hayi bo. Vele mani Okay, okay Dosini. Uyixelele. Apho yadibana khona. Kodwa ke sekuthethe nje uyayibona nale nto yakho Dosini myeni wam. Ndiyayibona nkosikazi. Kudala kunini nkosi yam ndathetha nale ndoda sisimanga sendoda yayithe. Hayi xa kunjeni uba wawuphelele Hayi. kwifulaha yakho. Hayi. Kunini ndathetha Nkosikazi, nawe. masambe sothethe Wathi impundulu umnini elandelene nawe. Awuvana ngendlebe ayiphelelanga bafazini le nto. Wow, hayi Nkosikazi, suthuka endleleni. Nkosikazi, nkosikazi, suthuka endleleni. Iyavala nje. Abantu. Ndithi basabe ezandleni. Hayi kodwa mnyenam uyandihlukumeza. Hayi subasakhala nkosikazi. Subasakhala. Subasakhala mazakuthi. Subasakhala. Yes. Hayi masambe mazakuthi. Hayi. Kwaphela sibheke endlini ngoku. Hayi thula kaloku nawe. Thini? Hayi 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 hayi. Bawuthini abantu? Bawuthini abantu? Yini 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 yini? Masambe nonafala. Masambe nonafala. Uxolo mntana masambe ma. Thini? Yaka maphindezela. Yes. Hayi, thula nkosikazi. Thula, thula kaloku. Yini? Tara. Mna ndasuka apha kuwe ndiyebha. Maxhego ndinomgobhozo nisathetha le nto nomnye nam nanamhlanje kanti aloneli ukuchitha umzi wam. Le nto yena iphelelanga phaa ezibhokhweni nasezindleleni nibhexesa negameni emadoda khanike nitshoni kudala ndinihloniphile nihlonipha izwi lenkosi. Ngoku ndiyekile inkosi ngoku ndizadilisa nani kakuhle nimfuna nimyeni wam khani ndixelele. Madosini, Madosini, yima. Ndizamile Akho kuma kudala ndimile ndininika ithuba niwufuna nimzi wam nilifuna ke ixhego lam. Into zabafazi. Kungenxa yentaba nina naqaleza nadlipesene nayigqiba. Maye. Nilwa nentabala ithekasa isikolokolo samoto. Khanihlukane nomzi wam nini. Maye. Sanifuna ndithume kakubi ekuhlaleni kutheni ndibetha amadoda ngoba ninoyiki. Ndizawuthetha le ntaka. Akasisule fika libhuza ngenxa yenu. Uyeva wena sezinxibelelwane isikhova ndini. Ndayithekela ibhekile. Iroko le nto iroko nyana sendiyithandi le nto ngoku. Ndidikiwe ke wena nguwe. Wafika wasenza into omhle apha kwam. Ndikuphungisa ndikuphungisa. Ngoku udibene neli bhele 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 ngomyeni wam. Hayi, emva kuMadosini uphumela Eloko apha elalini. Gcwele le nto yomyeni wam ngenxa yakho lo mmenemene ndini. Ungenamfazi izwi wam uthetha ngamadoda labafazi. Ndiyabagxotha abafazi. Yes. Ndiyabagxotha. Hemet. Wena intombazana yakho imithi ihamba ilala kule mizi kodwa uhamba uthetha ngeminye imizi awunantloni. Uthini ngesi sifebe somntana wakho esihamba silala kwezi ndawo? Uthini umethe ngomyeni wam uDosini? Uzigqibile zakwakho? Ndiyakuza. Hayi, Hamba, hamba. Hamba salani wabini. Emet, andizuseka kwanaye nalowo. Kanamkhono gqithi. UbuDosini. Ndiphume ndihambe ndiye kwam mna. UbuDosini. Sundiphambanela mani, sundiphambanela ndidikiwe nguwe mani. Madosini ibinta ngam. Ndiyeke mani, ndiyeke ndiye kwam, ndiyeke. Ibinta ngam. Hawe ngento jonga Ndidikiwe, ndidikiwe la maxhego alelali. Myeni wam ndiyathanda nyhani le nto Dosini. Kunini ndikucenga kodwa myeni wam? Kunini sihlekwa ziintshaba? Yho, uzukundincede kule game ngecawe unxibe nje sihambe senkonzweni. Into ndenze yona ube lubhuqa. Bethwe ngala maxhego. Ngeke iphinde yenzeke na. Hayi myeni wam andiyithandi le nto. Andifuni nobabona. Ngecawe ndizavuka ekuseni furhu ndikulungisele funeka ulale uchebile ngomgqibelo uyocheba nezindenjane. Soze. Dosini ntangam. Ba! Dosini ntangam. Abasambe. Ungafani wena. Abasambe nkosikazi. Uyakuhlala ungafuyanga. Lengo. Uyakuhlala ungafuyanga. Demon. Soze ndiphila nimbona. Abo bantu kwakho. Uvalele ijiphu. Dosini, into engqongo ngomfazi wakhe. UDosini ingxaki akafuyanga. Akasenza aphinde afuye. Ukuboneza laa mfuyo igcwele esibayeni sam. Uva abafazi. Ngeke. Hawu uyahlamba abafazi. Ndandithile ngoba abe nehagu nento eziyimpahla ujonge. Yeah. Asakho zayibona. Bekhona sizawuhamba. Siyojonga ngapha. Siyaziqhubela thina into ebesenza. Yeah. Angingaqondanga ngicela ubuye uze kimi sibonisane. Ngithi uma ngikukuza uthi angindoda yalutho kodwa nami.